Sāsanassa lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpatiparivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟု ဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြား တရေရာသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpatiparivedha ဟု ဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်း ဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutinā upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā အခါခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မကြပါစေကုန်သတည်း။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလႃဟကနတ်၊ ပစုံနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြားဗြဟ္မာ၊ အသုရာ ယမအစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ခေါင်းမောင်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကတ္တဝမြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနာရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆဲပါကုန်အံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Dakkhindiyā devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppetha gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti napapiyo. Sīdanti ve rājadaṭṭhā tusitā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhañca dūre paṭhavī ca dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, tato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Dakkhindiyā devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bahusaṅgamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppetha gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti napapiyo. Sīdanti ve rājadaṭṭhā tusitā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī bhave rayanti. Nabhañca dūre paṭhavī ca dūre, pāraṃ samuddhassa darāhu dūre, tato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလႃဟကနတ်၊ ပစုံနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ခေါင်းမောင်း ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်။ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā guṇagaṇagaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā Varakaṇakamaye merurāje, vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumagā sabbagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samagā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasānisaṃsānaṃ suddhadevakasotthānaṃ nādhigacchanti ṭhānadesā maṅgalaṃ, desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitatthayaṃ maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Athakho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ dvimaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samattiṃsa pāramiyo pañcamahāpariccāge lokaṭṭhacariyaṃ ñātaṭṭhacariyaṃ buddhaṭṭhacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappaṭṭhānaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhontu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samathiṃ keci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathīndakhīlo paṭhavissito siyā, catubbhi vāribhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sampādāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, tañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chassāpi thānāni abhabvā kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabvo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesī, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesī, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu natimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāñca maññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāmetaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ nibbānamandhagataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyāpadehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Ye ca guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamākappī. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāmi saccakiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammaphalaṃ saritvā pubbake jine. Saccabalamodāya saccakiriyamakāsahaṃ, santi pakkhā aparaṇā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi esā me saccapāramī. Vattaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhiyantalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbaupaddavā jālā mahārakkhasā rādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtaṃ pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave dveko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virijetthāpi no virijettha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussaraṃ taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussaraṃ taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussaraṃ taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virajjati. Taṃ kissa hetu? Tathāhato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassaṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati. Dhajaggaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sārusāmate, amanussehi nisarā kempi ca kāyibhi, parissannaṃ satassannaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kaṭattassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu seyyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesaññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, yamajjhagā podhanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhānadasāhi nāyakā, bāṭṭhidālakkhāṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavāsinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā. Sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇālēnā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āraṇādiya suttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yammanantassa nissena ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthī nāgapavuttānaṃ yañca dhāreti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ tānaṃ sabbadukkhavināsane, sattā dve ca bhujaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotama ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ osadhañca imamantaṃ bhujaṅgañca bhaṇāma he. Bhujaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bhujaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābhujaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā tesa ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāganasuttaṃ niṭṭhitaṃ. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata. So bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi, vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, so bhagavā itipi sugato, sugato vata. So bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi, sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata. So bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi, Lokavidū tirasā namāmi. Piṃsamo sirapākāro so vā itipi lokavidū, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo sirapākāro so bhagavā itipi bhagavā, so bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo sirapākāro so bhagavā itipi lokavidū, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, so bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho sirapākāro so bhagavā itipi sugato, so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo sirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, so bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo sirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho, so bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi buddho, so bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo sirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ, so bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo sirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွမ်းခြားကို ရွတ်ဖတ်တော်ရဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာကာသဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ သကြားဗြဟ္မာ၊ အသုရာယမ၊ နဂါးဂဠုန်၊ ဂုဏ်မန်၊ ရခိုင်၊ ဝိဇ္ဇာဇော်ကြီး တပတိမှစပြု၍ 31 ဘုံကျင်လီကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန်၊ အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။